Чӑваш хресченӗ кӗрхи ӗҫсене вӗҫлерӗ, тыр-пула кӗлетсене, уй-хирте ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫе пухса кӗртрӗ. Апла пулсан кӗрекене те ларма вӑхӑт. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗрпӳсене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗпе саламларӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев Чурачӑк ялӗнче стадион уҫнинчен пуҫларӗ. Кунта 2000 ытла ҫын пурӑнать. Юнашар ялсенчен ачисем шкула вӗренме килеҫҫӗ. Малашне шӑпӑрлансем физкультура урокӗсене, тренировкӑсене стадионта ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем те кунта сывлӑха ҫирӗплетес ӗмӗтлӗ. Пурте ҫак стадиона эпир чунтан кӗтнӗ. Уйрӑмах ҫамрӑк ачасем. Пирӗн шкулта 300 ача патне вӗренеҫҫӗ. Вӗрен спортзал пирӗн начар. Ачасемшӗн питӗ ҫак стадион кирлӗ. Стадион 4 гектар ҫӗр лаптӑкне йышӑнать. Кунта футбол вылямалли уй, хоккей курупки, чупмалли ҫул, 500 ҫын вырнаҫмалӑх трибуна тунӑ. Пӗтӗмпе ӑна хута яма 43 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Пӗлтӗр пире питӗ хӑвӑрт конкурса участвовать тумалла пулчӗ. Мускавра выставка «Золотая осень» участвовать турӑмӑр эпир хамӑр проектпа. Вӑл выставкӑра эпир, получается, лауреаты конкурса пултӑмӑр. Пире вара Чӑваш Республики тӑрӑшнипе пире укҫа выделять туса пачӗҫ. Ҫак комплексный компактный стройки села Чурачки валли стадион. Вот ҫав, ҫав укҫа-тенкӗпе Пимпольчӗнче Чурачкинче стадион, хоккейная коробка. Стадион уҫнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ял ӗҫченӗсене уяв ячӗпе саламлама пычӗ. Ҫӗрпӳсем кӑҫал ҫанталӑк начар тӑнине пӑхмасӑрах уйри тыр-пула пӗтӗмпех пухса илсе республикӑра пӗрремӗш пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул мӗнле йывӑр пулсан та пирӗншӗн вӑл тухӑҫлӑ пулчӗ теме пулать. Пӗрчӗллӗ культурӑсене эпир пуҫтарса илнӗ веҫех. Кӑҫал эпир 37 пин тонна республикӑра вӑл пӗрремӗш показатель. Паянхи куна пиртен нумай пока тырӑ никам та пуҫтарман. Ҫӗрулмисене паянхи куна тоже веҫ пуҫтарса пӗтернӗ, кӗртсе пӗтернӗ. Хӑмлататса пуҫтарса пӗтернӗ. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнӑран ҫӗрпӳсем кӗрхисене планпа палӑртнӑ пек акса хӑварайман пулин те ҫуркунне хӑваласа ҫитме шантараҫҫӗ. Вот шел пулин те кӗрхисене эпир пӑртак плана тултараймарӑмӑр. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 900 гектар сахалрах акрӑмӑр эпир. Кӑҫал 4,5 гектар акнӑ. Паянхи куна ҫуркунне пӑртак йывӑртарах пулать, но тӑрӑшатпӑр, хӑваласа ҫитетпӗр. Михаил Игнатьев ӗҫе юратаканӑн кӗреки нихӑҫан та пушӑ мар терӗ. Апла пулсан ӗҫлеме ҫеҫ ӳркенмелле мар. Кам ҫителӗклӗ яваплӑха туйса ҫӗр ӗҫӗсене йӗркеллӗ хатӗрленсе ҫитет, вӗсем ҫак ҫанталӑк условийӗсенче те хӑйсен кӑтартусене лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Кӑтартусене лайӑхлатса пынӑҫемӗн вӗсен хуҫалӑх экономики лайӑхланса пырать. Чӑваш Енре хӑмла чапӗ чакни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Анчах та пурпӗрех ҫӗрпӳсем симӗс ылтӑна лартса ӑна пуҫтарса илме тӑрӑшаҫҫӗ. Иван Лебедев хӑмла туса илес ӗҫре 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Вӑл Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗн наука тӗпчев институчӗн инженерӗ. Иван Александровича чӑваш хӑмлин шӑпи ҫав тери пӑшӑрхантарать. Эп хам институт пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫакна ӗҫлеме килнӗ, хӑмлапа ӗҫлеме пуҫланӑ. Халь ҫав вӑхӑт аса илсессӗн уже чун паллах ыратать. Эпир хамӑртан мӗн килни паллах тӑватпӑр. Эпир институт пирӗн уже ҫӗнӗ сортсем пур пирӗн. Хуҫалӑхсене валли эпир ҫӗнӗ сортсем лартмашӑн сарӑнцисене тоже кирлӗ таран пама пултаратпӑр. Ҫӗр ӗҫлекенсӗр тӑлӑх теҫҫӗ халӑхра. Апла-тӑк ҫӗре пӑрахас марччӗ, унӑн пуянлӑхӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшасчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.